God sa tuan Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tuyang mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoram. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, kasin sa dagang katulinongan. Kamulkan sa ulang mo, ang nana Diyos, haling langit mo, nasamang makakamhan. Ang nana kinugtong Yesu Kristo, ang nana Diyos, pero ka Diyos, hakika naman, na nagpapara ang mga kasalan, ang kinaban, ay laki kami. Ikaw na nagpapara ang mga kasalan, ang kinaban, nakuhaan sa mo, pakimahera. Na nagtutukaw sa to ka naman, taraki kami. Hikasanan banal, hikasanan kagurangan, hikasanan uro kalangkaw. Yesu Kristo kaibakan, Espiritu Santo. Mamibig kita. O Diyos, na ginibo mo ang kaisipan kan mga paratubod na maging saro sa buot. Tawan sa saymong banwaan na kamutan ang binubuot mo, na maabuton ang pinapanuga mo, tanganing sa tahaw kan mga kinabano na katibaadan, ang samong mga puso mapamugtak dyan, kung sa inyaon ang mga tunay na kaugmahan. Huli kay Yesu Kristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay ang sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Si Shebna Halangkaw asin honorabling opisyal, alagad ginamit niya ang sa iyang katungdan asin poder, para imuraway sana ang sa iyang sadiri. Kaya ipinahayag ni Propeta Isaías na siya hahaleon sa iyang poder. Asin isasalida si Eliakim sa iyang puwesto. Hinanyugon niya to an enot na babasahon.
Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Olay kan kagurangnan, olay kan kagurangnan Diyos Kishebna, mayordomo kan palasyo. Itutok lang takahali sa saimong katungdan, asin bubutungon hali sa saimong pwesto. Tara, sa aldaw na iyan, aapudon ko ang surugoon kong si Eliakim, na aki ni Hilkias. Gugubingan ko siya kan sa imong tunika, hahabayan ko siya kan sa imong alikboy, asinan sa imong kapangyarihan, itatao ko sa iyang kamot. Magigis siyang ama kan mga taga-Jerusalem, asin sa harong ni Huda. Ibubugta ko ang liabi kan harong ni David sa iyang abaga. Magbubuka siya asin mayo nin magpipinto. Magpipinto siya asin mayo nin magbubukas. Itataldok ko siya siring sa rasok sa masarig na lugar, asin magigis siyang mamuraway na trono para sa harong kan sa iyang ama. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan, an pagkamot mo sagud paman, hare pagbabayai an gibo kan sa imong mga kamot. Kagurangnan, ang pagkamuot mo sa guwad paman, hare pagpabayai ang gibo kan sa imong mga kamot. Magpapasalamat ako sa imo kagurangnan, linudok sa puso, tadinangog mo ang mga sinasabi kan sa kunguso. Sa atubang kan mga Diyos, magtutugtog ako sa imo, magsasamba ako sa banal mong templo. Kagurangnan, ang pagkamuot mo sa guwad paman, hare pagpabayai ang gibo kan sa imong mga kamot. Magpapasalamat ako sa imong ngaran, hulikan karahayan mo, asin katotoohan. Kan aldaw na ako magapod, sinimbag mo ako, pinadakula mo sa sakong kalag an kusog. Kagurangnan, ang pagkamuot mo sa guwad paman, hare pagpabayai ang gibo kan sa imong mga kamot. Tahalangkaw ang kagurangnan, asinan mapakumbaba hinihiling, alagad ang mapaabaw-abaw sa harayo na mimidbidan. Kagurangnan, ang karahayan mo sagud paman, ang mga gibo kan sa imong mga kamot, daimo pagpabayaan. Kagurangnan, ang pagkamuot mo sa guwad paman, hare pagpabayai ang gibo kan sa imong mga kamot. Si San Pablo nag-awit ni pag-omaw sa kadakulaan ni Diyos, asin sa kaligtasan ni Israel. Ani kadawang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Oan kararoman kan mga kayamanan kadinongan, asin kaaraman kan Diyos. Day marururop an sa iyang kabutan, asin day masisiyasat an sa iyang magadalan. Ta si isen may aram kan isip kan kagurangnan, o si isen nagi niyang parahatol, o si isay an eno ta nagtaw sa iya, asin may katanosan bayadan. Tahali sa iya, huli sa iya, asin para sa iya ang gabos. Sa iyan kamurawayan, sagkod paman. Amen. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Kagurangnan ang dalan
an kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na Ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Nagduman sa Jesus sa distrito nin Cesarea Filipos, kung saan hinapot niya ang saya mga disipulo. Ano ang sabi kan mga tawo? Si isay daan aki ning tawo. Nagsimbag sinda. Ang sabi kan iba si Juan Bautista, ang iba nagsasabi na si Elias, ang iba naman nagsasabi na si Jeremias o saro kan mga propeta. Hinapot sinda ni Jesus, para sa Indo, si isay ako. Nagsimbag si Simon Pedro, ika ang Kristo, an aki nin Diyos na buhay. Paladan ka Simon, aki ni Juan, huli tabakong tawo ang nagpasabot sa imo kan katotoohan na ini, kundi ang sa kong Ama sa langit, na ang sabi ni Jesus. Kaya sinasabihan ta ka, ika Pedro, asin sa ibabaw kan gapong ini, papatindugon ko ang sa kong simbahan. Dawa ang kapangyarihan in kagadanan, day nanggad makakadaog kayan. Itataw ko sa imo ang mga lihabi kan kahadaan in langit. An anuman na ipangalad mo sa daga, ipapangalad man sa langit. An anuman na itugot mo sa daga, itutugot man sa langit. Dangan pinagbutan ni Jesus ang mga disipulos na day nanggad ipagsabi sa kiisay man na siya ang Kristo. Mga tugang marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imong Kristo. Sa giraray, Diyos maray na pagkaaga po sa Indogabos mga tugang. Mahalagahon ang pagmidbid dahil kung midbidtaan sa tuyang kapwa, kung midbidtaan sa tuyang sinusundan, mga tugang makakapagtao kita, asin magiging marhay an sa tuyang padudumanan. Kaya ngani, harani na naman ang pirilian, lugod midbiduntang padagos, an sa tuya mga tugang na iboboto, tangani na day magbasol sa hudyan na panahon. Tangani mga tugang, an ikakaagta sa posisyon na iyan, dadarahon kita sa berdeng sabsaban. Dadarahon kita sa maray na lugar. Dapat midbidta, mga tugang, kun kisay an sa tuyang sinusundan. Sa Domingong ini, mga tugang, nadangog niya to sa Ebanghelyo, sa Jesus, duman sa distrito kan Cesarea Filipos, pinaghapot niya ang saya mga disipulos. Ano ang pagkamidbid kan mga tawo sa aki nin tawo? Ang simbag mga tugang kan mga disipulos, ang iba nagsasabi ka si Juan, ang iba nagsasabi na ika si Elias, ang iba nagsasabi na ika si Jeremias, asin ang iba nagsasabi na ika propeta. Day duman mga tugang na kontento ang kagurangnan kung ano ang pagkamidbid kan katawuhan sa iya. Alagad ang magayuno na kahaputan para sa saindo, kiisay ako. Para sa saindo, ano ang pagkamidbid nindo sa sakuya? Kamo ang haranihon sa sakuya. Nagsusunod kamo sa sakuya, arual daw. Kiisay ako sa saindo. Ano ang sabi ni Pedro, mga tugang? Ika ang Kristo, ang aki nin Diyos, ang linahidan, tanganing iligtas ang katawuhan. Kaya mga tugang, siring man dahil sa pagtubod na ini ni Pedro sa kagurangnan,
Siya ang tinawan nin dakulaon na responsibilidad, tinawan nin puder, tanganing magkapot kanyabi kang kahadean. Asin an anuban na bugkusan digdi sa daga, bubugkusan man sa langit. Asin an anuman na hubadan digdi sa ibabaw nin daga, huhubadan sa langit. Kaya ngani magayunon mga tugang, an simbahan na kung sain itinugdas sa gapo na iyo si Pedro, an simbahan na Katolika, padagos mga tugang inaataman kan Espiritu Santo, padagos mga tugang inaataman kan pagkamuot nin mahal na Diyos. Kung ano man ang patawadon kang simbahan digdi sa ibabaw nin daga, pinapatawad sa kalangitan. Asin kung ano man ang bugkuson digdi sa ibabaw nin daga, bubugkuson man duman sa kalangitan. Mga tugang, itinao ini ki Pedro dahil niyaon an sa iyang dakulao na pagtubod kung kisay sa Jesus. Hinapot ni Jesus an sa iyang mga disipulos na nagsusunod sa iya, kiisay ako para sa saindo. Ngunya na Domingo, mga tugang, magayunon man, asin padagos na hinahapot ini sa satuya ni Kristo. Kiisay si Kristo sa pagkamidbid nindo. Ano ang pagkamidbid nindo sa kagurangnan? Mahalagahon ini, mga tugang, tanganing mas lalong maghararom ang satuyang pagtubod. Dahil kung midbidta ang satuyang Diyos, day kita mapapariwara, mga tugang, day kita mawawara sa tamang dalan, makakaabot kita sa buhay na daing kasagkoran. May nabasa akong sarong libro na minsan, mga tugang, sabi duman, ang pagkamidbid sa kagurangnan, ibaman. Tulong magayuno na bagay ang sa iyang itinao. Ang mga Kristiyano Katoliko, minsan ang pagkamidbid sa mahal na Diyos, kung hinahapot ni Kristo, kiisay ako sa saindo. Minsan daan simbag kan iba, ang Diyos garupulis. Pulis na nagbibilang, naghahanap mga tugang kan mga violation. Nagbabaldis. Nganyaon duman sa kalangitan, nyaon duman sa itaas, nagdudungaw sa satuya. Asin pinaghahanap, hinahanapan kita kan sala. Kaya sa kada paghirota, mga tugang, nyaon ang paghanap sa satuya kan sala. Sige ang baldis kang Diyos na ini. Asin pag natapos na ang talaan kan pagbaldis, mga tugang, nakalista ka na duman sa libro na kung sain itatapok sa impyerno ang nyaon duman nangaran. Minsan ang pagkamidbidta, mga tugang, sa Diyos, arog ka ini. Diyos na nagpapadusa, Diyos na padagos naghahanap nin sala, Diyos na padagos, mga tugang, hinahanap ang satuya, mga tugang, na mga kasalan. Kan ako aki pa ang ipinamidbid sa sakuya na Diyos, Diyos na nagpapadusa. Day ka magkimpit, tangkamot mo, makikiyom. Day ka magkimpit, tangkamot mo day na mububuka, day ka na makakakakan, day ka na makakasurat. Kaya dahil sa takot, mga tugang, day ako nagibukan bagay na ito. Dahil sa takot, dahil habok ko na makiyom ang sakuyang kamot, day ka magmuda, day ka magutik, taan ngimot mo day na makakataram, day mananggad ako nagmumuda, day ako naguutik, dahil habok ko na makiyom ang sakuyang ngimot, day na ako makataram. Nagibo ako kan mga bagay na tama, mga tugang, dahil sa takot.
Minsan minagibo kita kan mga bagay na ini dahil takot kita. Takot sain, takot na mapadusahan, asin orog ng gayo, takot na itapok sa impyerno. Minsan iyo ini mga tugang ang pagkamidbid niyato sa mahal na Diyos. Ikadua, minsan ang pagkamidbid ta sa kagurangnan mga tugang garuda apo ATM machine. Aram nindo po ang ATM. Kung kaipuhan mo kikwarta, maduman ka sa ATM machine, ma-withdraw. Pagday mo na kaipuhan ang kwarta, day ka man nagpapasyar sa ATM machine. Minsan arog man kita kay ni mga tugang, kung grabe ang sa imong kaipuhan, kung grabe ang sa imong kadisuspiraran, kung grabe mga tugang ang sa tuyang pangangaipo sa pagkaherak nin mahal na Diyos, nyaon kita sa simbahan nagluluhod-luhod, muyata na nga ni isa na hali sa pintuan pasiring sa altar, malakaw kitang nakaluhod. Nata, dahil may kaipuhan kita. Dahil kaipuhan taan mahal na Diyos. Pero kung daita kaipuhan ang Diyos, mga tugang, hain kita. Nung ka, day ngani, nagdadalaw kisimbahan. Minsan iyo ini ang pagkamidbid ta mga tugang sa mahal na Diyos. ATM machine. Ikatulo, minsan daan pagkamidbid ta sa Diyos, garo genie. Aram nindo po ang genie, ma-wish kita, mga tugang, asin sa pag-wish ta, ma-offer. Ano po? Pag ma-exam, gabos na bunay ipatos, manlain-lain na kolor, manlain-lain ang tigo-offer. Lord, madyan ako sa simbahan, sa laog nin siyam na aldaw, ipasar mo ako kay ni, iyo ini ang wish ko. Lord, arugay ni ang wish ko. Mga tugang, minsan ang pagkamidbid niya to sa mahal na Diyos, garugini. Ano po ang pagkamidbid nindo ki Kristo? Kiisay si Kristo para sa saindo. Ano ang kagurangnan? Kiisay ang kagurangnan sa satuya mga tugang. Mahalagahon ini dahil sa modernong panahon, dakulon ang nagbubutwa na mga Diyos-Diyosan na minsan paguna at iyo na ito, alagad bako man palan. Iyo po ini ang inaapod na false God, mga Diyos-Diyosan. Diyos-Diyosan na padagos nagahagad din pagsakripisyo, tangani mga tugang, masatisfy ang Diyos na ini, itao sa satuya, ang satuyang kaipuhan. Sabi nga ni sa modernong panahon na ini, mga tugang, nyaon ang false God, the false God of economy. Ang Diyos kan ekonomiya, na minsan mga tugang pinagsasakripisyo ta ang mga tios, tangani sa na mga tugang ang ekonomiya maghalangkaw. Nyaon mga tugang ang Diyos nin pagkontrol kan populasyon na totoo pwedeng kontrolon. Alagad ano ang ginigibo ta? Pinagsasakripisyo ang mga aki, pinagsasakripisyo mga tugang itong mga inosente, ipinagsasakripisyo sa Diyos-Diyosa na ini. Mga tugang, nyaon ang aborsyon, nyaon mga tugang ang paggadan kan mga inosenteng aki, dahil we want to please, we want to sacrifice the innocent child for this false God na iyo po mga tugang ang paghalangkaw kan ekonomiya. Igwanin false God mga tugang na pagratak kan sa tuya mga tugang na kalikasan. Dahil man ini sa giraray sa pagpahalangkaw kan sa tuyang ekonomiya, pinagsasakripisyo ang mga kabubuldan, pinagsasakripisyo ang kadagatan, pinagsasakripisyo mga tugang ang mga manlain-lain na natura, tangani sana magkaigwa kita nin magayon na paghalangkaw kan ekonomiya.
These are the false god, my dear brothers and sisters, sa satuyang kapalibutan. Nalugod, mga tugang mamidbidanta kung kisay ang tunay na Diyos na satuyang sinasamba. Bako ining mga Diyos-Diyos na ini. Bako ini mga tugang na salang pagkamidbid kan Diyos. Na ang Diyos bako pulis. Diyos, ang Diyos, Diyos nin pagkamuot. Ang Diyos mga tugang, bako ito na i-bribe ta, tanganing tawan kita, kan sa tuyang hinahagad. Sabi nga ni, dai ka pa nagbukakan sa imong ngimot, aram na ning Diyos ang sa imong kaipuhan. Mga tugang, aram ta dapat, kung kisay ang Diyos na sa tuyang sinasamba. Asin ang Diyos na ini, padagos na ipinapamidbid sa satuya, si Kristo na sa tong kagurangnan. Diyos nin pagkamuot, Diyos na kayang itaoan gabos sa saiyang namumutan, kayang bayaan ang sa iyang pagka-Diyos, tanganing damayan ang sa iyang banwaan. Ang Diyos na ini, iyo ang sa tong kagurangnan, si Jesu Kristo na nanitawo. Ang Diyos na ini, mga tugang Ama, na padagos na nagmamakulog, asin padagos na namumuot sa satuya. Ang Diyos na ini, mga tugang pagkamuot, padagos kitang ibinubusol, tanganing ihirasman ang pagkamuot na ini. Mga tugang sa satuya, na padagos, sa pagpadagos kan misang ini. Lugod, mas lalo tang nasabutan, mas lalo ta mga tugang mamutan ang Diyos na ini na sa tuya po na sinusundan. Ang Diyos na padagos na namumuot asin nag-iimbitar sa lambang saro sa satuya. Madya kamo gabos, kamo na napapagal asin nagagabatan. Tatawan ko kamo nin katuninongan asin kapahingaloan. Iyo ini ang Diyos na sa tong sinasamba. Sa Domingong ini, sa giraray, hinahapot kita ni Kristo. Para sa Indo, kiisay ako. Para sa Indo, si Isay, si Kristo. Amen. Matindog po kamo, ipahayag niya to ang satuyang pagtubod. Nagtutubod ako Sa sarong Diyos, amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin da inahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Hesu Kristo, buktong na aki kan Diyos, asin namundagi kan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asina nilaman huli kan Espiritu Santo ki Virgen Maria, asina ni tao, ipinako pa sa krus para sa tokan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagkod sa kagadanan asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw, nabuhay liwat, sosog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuokan Ama, asin mamuraway na mabalik, sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, an sa iyang kahadayan daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya na nagtaram sa paagi ng mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasaalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen.
Mantang naguhurop-hurop kita kan pagtugdas kan simbahan, mamibi kitang bukasan puso sa Ama para sa satong mga pangangaipo, asin kan bilog na kinabanan sa tuyang simbag, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, pakusugon kan Espiritu Santo, sa pagpadagos kan gibo ni San Pedro sa pagiya kan simbahan, sa tahaw ni mga kadipisilan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga angabos na mga obispo, ang kapadean asin mga lideres kan komunidad, magtalubo sa pagkamuot kan Diyos, asin mahuyong magutob, kan mga katungdan na ipinaniwala sa inda, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na mga paratubod, urog na ang mga nagaagi ni mga pagbalo, nang malingaw na si Kristo iyo ang sariga na gapo, asin patugmadan kan sa indang buhay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganian mga nagahelang asin mga maedad na, danay na kamutan asin ng tabayanan, kan sa indang mga pamilya asin katuod. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagtalikod na sa kinaban, magkamit nin kapahingaloan sa kahadean kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, gibuha kaming danay na magsarig sa imo. Linigian sa mong mga puso asin padanaya kaming maimbod sa imo mga pagbuo tuli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa koasin sa indong atang pagkanigong ako o nin Diyos sa mga makakamham. Ako manlugod kan kagurangnan ang atang sa saimong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na nahuli kan saro sa ng sakrifisyo nin pag-ampon, mabawi mo ang banwaan para sa imo, kaugaying warasan sa mo ang mga balaog nin pagkasararo asing katuninongan sa imong simbahan. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo, Asin sa saimong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat, Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na din kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Ta sa pagkamundag, binago niya ang daan na buhay nin tawo. Sa pagtios, pinara niya ang samong mga kasalan. Sa pagkabuhay liwat hale sa mga gadan, binugtak niya ang agihan, pasiring sa buhay na din kasagkoran. Sa pagsakat sa imo, Ama, binuksan niya ang mga pinto ang kalangitan. Kaya kaibakan kadakol-dakol na anghela sa sinsantos, nag-aawit kami sa imo kanimno nin kaumawan daing tapos na nagsasabi.
Hosana sa kaitasan, Hosana, Hosana sa kaitasan. Paladanan natin sa ngaran kan kagurangnan. Hosana, Hosana sa kaitasan, Hosana, Hosana. Kagurangnan ni kananggadan banal, murabo ning gabos na kabanalan, kayo ni mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak at sindugo, kan sa mong kagurangnan na sa Jesucristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sagkod sa pasyon, nagkuaning tinapay. Asin pagpasalamat binakini, itinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kay ni. Tinihan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuha niya manin kalis sa singgiraray pagpasalamat sa imo, itinaos sa iya mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos sa sin mag-inom kay ni. Tainan kalis kan sa kuyang dugo, dugo nin bago asin danay natipan, dugo na papabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagromdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo kagurang na, ipinapamare tanya mo, ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kang tinapay nin buhay asin kang kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahara kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaaman. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, numimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Virgen ay kan Diyos, ni San Jose ang sa iyong banal na esposo, kan mga banal na apostola sa singgabos na santos, na kaitupa nagpagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na ding kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aking mong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya. Sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen.
Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Amanya mo na yung kasalangin, kabanalon, anharan mo, magdatungan kadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, insiring sa langit, ansa mong kakanon sa rualda, itao mo sa muyang niya, asin patawadon mo kami sa samong mga kasala, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asinare kami pagdaraha sa sugo, kundi agawa kami sa marao. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, orasan sa malaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Jesu Kristo. Kadean, asinan kapangyarihan, siring manan kamura, sa mga kapanahonan. Jesu Kristo ang kagurangnan, ika nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan winawalat ko sa indo, sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hari paghilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigo na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan sa tong kagurangnan, danay na mapa sa indo, sagkod paman. Asin sa imong espiritu. Pagpatinarauhan po kamo nin katuninongan. Peace be with you po. Matugang uyas sa Jesu Kristo ang kordero kan Dios, ay magpapara kan mga kasalan kan kinaban, mapalad ang mga inaapod sa pagpakinabang kining kordero.
Kagurangan, bako akong maninigon ay kamagdagos sa sakuyang haro. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Pangatamanon kita kan hawa kasin dugo ni Kristo sagod sa buhay na rin kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko mahihimo ang maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo. Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na katoliko sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, mahihira ko na Jesus, tauan sa kalag ko anday katapusan mong tabang. Mawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, pangalingan sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, asin an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod, daya ko makalingaw banal kong paraligtas, na ikanagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo, asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagod paman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami, gibuhaan bulong na pano kan sa imong pagkaherak. Asin kaugaying himoa kaming magtalubo, asin siring na maguswag. Tanganing makapagpagayagaya kami sa imo sa gabos na bagay, huli ki Kristo na samong kagurangan. Amen. Tukaw po. Magkakaigwa po kita nin second collection para sa pagmaintinir kan mga pasilidad kan sa tong parokya. Mga paisi, enot, Peya Chapel, and Perpetual Eucharistic Adoration Chapel, bukas na para sa mga individual na silensyong mapamibi sampang kan Santisimo Sacramento, puon alas 5 kan aga, sundo alas 8 kan banggi. An entrance as in exit kan Peya Chapel, nasa laog kan compound kan sa tong simbahan. Ikaduwa, dinner for a cause. Ipinapaabot kang Sisters of Charity of Jesus and Mary an imbitasyon para sa Blessings Shared, Hope Aflame. Dinner for a cause sa November 4, 2023. Yaon sinda sa may gate kan simbahan para sa mga detalye as in tickets. Ikatulo, donations. Salamat po sa mga nagdonar kanakaaging semana. Anonymous, 300 pesos. Nagpapaisi as in nagpapasalamat, Reverend Father Leandro P. Morillo, Cura Paroko. Matindog po kamo. An kagurangnan mapasaindo Asin sa imong espiritu. sa pangataman ni San Rafael at sa tong patron, bindisyonan kamo. Asinan sa indong mga namumutan kanama, aki, asin Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan asin pagkamuot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan.